Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Tarihiy mahkeme, 75 yıldan soñ. Bu aqta aytmaq kerek, elbet, eñ esası bu mevzu mekteplerde nasıl añlatılğanıdır. Nürnbergskiy protsess, istoriya i sovremennost adlı altıncı ilmiy forum başlandı. Bizneske yardım ile. Bizde noyabrniñ birinden sekizinece prezident ilân etken raatlıq künleri oldı, ve bu devirde biz bir çalıştırğan adam içün tahminen 3000 tazminat aldıq. Pandemiya devirinde iş adamlarğa akimiyet nasıl destek çarelerini köstere? Quyumcılar kibi, pıçaqsız. Er şey umumen standart şekilde keçti. Qırımda tibbiyciler ilk sefer kesmeyip yürek klapanını deñiştirdiler. Tarihiy mahkeme, Nürnbergskiy protsess, istoriya i sovremennost adlı altıncı ilmiy forum başlandı. O, Halqara arbiy tribunalı toqtatılğanınıñ 75 yıllığına bağışlana. Mevzunı Elmaz Ablâkimova devam ete. Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde Nürnbergskiy protsess, istoriya i sovremennost adlı halqara forumnıñ iştirakçileri ve pervasız qalmağanlar episi Krasnıy kontslageriniñ memorial kompleksindeki daimiy ateşke çiçekler qoydılar ve elâk olğanlarnıñ hatırasını sükünet daqqasınen añdılar. Bundan soñ ise müzeyniñ binasında videokonferentsiya formatında diger iştirakçilernen bağladılar. Bütün dünyadan 27 noqta bağlana. Halqara forum altıncı kere keçirile. Teşkilâtçılar Rusiye prokuratura universiteti, Qırımnıñ Devlet şurası, memleketimizniñ aceleyecileri birleşmesi ve Qara deñiz halqara işbirlik assotsiatsiyası. Forumnı Nürnbergte arbiy tribunalnıñ işi toqtatılnanıñ 75 yıllığına bağışladılar. Maqsat, natsistlerniñ cinayetlerine bir şekilde qıymet kesüv noqtaiy nazarına irişmektir. Öz fikirlerini memurlar, cemaatçılar, tarihçiler ve atta mektep talebeleri bildirdiler. Bu aqta aytmaq kerek, elbet, eñ esası bu mevzu mekteplerde nasıl añlatılğanıdır. Bu işni başlamaq pek ağır edi. Bunı balalar nasıl añlaycaqları belli degil edi. Em de bu tek balalarğa, mektep talebelerine degil de, ocalar içün de müimdir. Şunıñ içün bu yönelişte işimizni devam etecemiz. Krasnıy kontslageriniñ memorial kompleksindeki müzeyine kitap bağışladılar. Er bir saifede tarih, datçik nomerini tanıy, proyektor video ve metinni köstere. Şimdiki vaqıtta bu yerde episi mahkeme ceryanları qayd etildi, lager tasvir etildi, arhivlerde tapılğan malümatnı kadrlar tasdıqlay. Bu malümatnı beş daqqa baqqan soñ, sen ne yerde bulunğanıñ ve bu kompleks nasıl yaratılğanı belli ola. Forum noyabrniñ yigirmi altmışınace devam etecek, onıñ neticeleri boyunca cıyıntlıq neşir etilecek. Soñra onı ilmiy tsitatalar Rusiye indeksi bazasına kirsetilecekler. Elmaz Ablâkimova ve Arsen Fukala, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aşığa qarşı olğanlar Qırım Cumhuriyetiniñ Cemaat palatasında mektüplernen ücüm eteler. Umumen ekspert tolulıqnıñ poçtasına seksenge yaqın böyle mektüp keldi. Aşlamağa qarşı çıqqanlar, bu sançını yamaq kerekmi, yoqmı degen mevzunı televizion şekilde muzakere etmege teklif eteler. Cemaat palatasınıñ cevabı böyle, Qırımda bu mevzu boyunca noqtaiy nazar belli. Er şeyni statistika tasdıqlay. Cumhuriyet sakinleriniñ seksenge yaqın fayızı endi aşı aldılar. Ekspertler alğan mektüpler arasında çetelden kelgenler de bar, dep qayd ettiler Cemaat palatasında. Ekspertler böyle areketlerni siyasiy ayın-oyun dep sayalar. Afsus ki, bu mevzu cemaatını böle, onı insafsız cemaat erbapları qullanalar, şu cümleden em de siyasiy maqsatlar içün. Cemaat palatası, muracaatını imzalap, öz munasebetlerini bildirdi ve bu fikirler kütleviy malümat vastaları yardımınen episi qırımlılarğa yetkizilecek. Yaqın bir aydan berli büyük ticariy merkezlerge, berberhanelerge, qavehane ve sport zallarğa kirmek içün mıtlaqa QR-kod ya da PCR-test köstermek kerek. Sıñırlanuvlar ziyaretçilerniñ sayısına tesir etti, amma federal ve cumhuriy akimiyet iş adamlarına mümkün olğanı qadar destek ayıra. Kiçik ve orta derece biznes içün devlet desteginiñ çareleri aqqında Daud Çakalov tarif ete. Oktâbrniñ 25-inden cumhuriyette QR-kodlar kirsetilüvi aqqında emir çalışa. Covid-free zonası ticariy merkezlerni ziyaret etüvni olduqça havfsız etmege imkân yarattı. Amma iş adamları aytqanlarına köre, sıñırlanuvlar müşterilerniñ sayısında da aks olundı. Oktâbrniñ 25-inden soñ sıñırlanuvlar kirsetilgen soñ başlanğan bir afta devamında bütün ağımıznı tek 2000 adam ziyaret etti. Şimdi endi aman-aman bir ay keçti. Sıñırlanuvlarnıñ neticelerini çıqarmaq mümkün. Keçken afta bizge 3000 adam keldi. Yani bu sayı bir biñge arttı. Amma eger evelki devirnen qıyaslasaq, eksilüv pek büyük. Musafirlerimizniñ sayısı 50 faizdan ziyade eksildi. İş adamları tarafından havfsızlıqnıñ episi çareleri baqıla. Hadimler aşı yaptırdılar. Odalar sistem şekilde ilâclana. Şahsiy qorçalanuv vastaları er daim bar. Ziyaretçilerniñ sayısı eksilüvi kimer adamlarda aşı yapılğanı aqqında vesiqalarnı olmağanınen bağlı. Кто-то привился Спутник Лайт. Kimer adamlar sağlıq sebeplerinden Sputnik Layt aşısını yaptırdılar, başqaları endi adiy eki komponentli aşı yaptırdılar. Bizde covid-free zona, antiseptikler, içtimaiy mesafe ve diger şeylerden ğayrı, hadimlerimiz de seyirciler içün havflı degiller. Ümüt etemiz ki, seyircilerimiz de, hadimlerimiz de içtimaiy vaziyet aqqında raatsız olmazlar. Daa aşı almağanlar içün öz qaideleri bar. Ticariy merkezlerniñ, kinoteatr ve qavehanelerniñ qapularını mini PCR-test aça. Devlet böyle mürekkep devirde biznes vekillerine yardım ete. У нас были выходные. Bizde noyabrniñ birinden sekizinece prezident ilân etken raatlıq künleri oldı ve bu devirde biz bir çalıştırğan adam içün tahminen 3000 tazminat aldıq. Federal seviyede bizneske qol tutuvnıñ eki programması çalışıp başladı. Birincisi, imtiyazlı kreditler berilüvi. Pandemiyadan zarar körgen 17 saanıñ iş adamları 300 million rublegece imtiyazlı kredit ala bileler. Stavka yılda 3 faizini teşkil ete. Bu maqsadlarğa memleketimizniñ akimiyeti 20 milliard ruble ayıra. Müim ki, birinci yarım yıl devamında bir şey tölememek mümkün. Ne faiz, ne de esas borc. Bundan soñ 12 ay devamında zayomnı teñ parçalarnen qaytarasıñ. Destekniñ ekinci çaresi, er bir hadim içün bir minimal aylıq qadar tölevdir. Правительство Республики Крым Qırım Cumhuriyetiniñ akimiyeti öz seviyesinde destek köstermek içün mikrozayomlarnıñ eki çaresini kirsetmek aqqında qarar aldı. Böyle etip, yılnıñ soñunace epsi iş adamları mikrofinansирование fondu programmaları boyunca imtiyazlı 3 faiz ile mikrozayomlar ala bileler. Bundan da ğayrı yañı programma kirsetildi. O tamam QR-kod dep adlana. Bu 100 biñden 1 millionğace rubledir. Bir faizlik stavka ile iş adamları mikrozayм ala bileler. Qırım Cumhuriyetinde devlet yardımını 15 biñden ziyade iş adamı elde ete bileler. Davut Çahalov, Maksim Golubev ve Alim Seydaliyev Millet içün. Aqmescitte azbarlar abadanlaştırıluvı soñki basamaqta. Hatırlatam, bu sene olarnıñ sayısı 17 dane. İşlerge 242 million ruble ayırıldı. Şimdi işlerniñ keyfiyeti ve vesiqalar boyunca qaydlar ve hatalar tüzetile. Kuybışev meydanı abadanlaştırıluvı boyunca tış hızmetçi obyektni dekabrniñ birinece tapşırmağa planlaştıra. Qoşma olaraq 7 azbar territoriyasında işler becerile. Bala ve sportiv meydanlar yerleştirilüvi boyunca işler leyhağa kirmey. Amma sakinlernen qonuşqan soñ, Cumhuriyet yolbaşçısı azbar territoriyalarını aylanıp çıqqan soñ, abadanlaştırıluv planlaştırılğan edi ve şimdi bu işler keçirile. Bu kontraktqa kirmegen qoşma kölemdir. Bunen birge parallel şekilde çalışamız. Ayrı alda bu Belakuna 31 adresi, sportiv meydan, futbol tarlası olacaq. Sakinler bu aqta rica ettiler. Aorta klapanınıñ transkateter implantatsiyasını cumhuriyetimizde ilk sefer keçirdiler. Bu kiçik invaziv eñ ağır ve yüksek tehnologik operatsiyadır. Tibbiyciler adamnıñ köküsini kesmeyip yürek klapanlarınıñ birini deñiştireler. Ameliyat nasıl keçkeni aqqında levhamıznı seyir etiñiz. Ameliyathanede monitorda hirurgnıñ er bir areketi körüne. Ekimler yürek klapanını deñiştireler, bunıñ içün köküste kiçik kesüv yapıla. Büyük yaş ve artqaç ağırlıq bu kiçik invaziv ameliyat içün sebeplerdir. Hirurgik ameliyat vaqtında yürek toqtatıla ve qan suniy tarzda yüre böyle allarnı hasta qıyın keçire. Bugünki kibi klapan deñiştirüv ameliyatında muhtac olğanlar yarımadamızda pek çoq. Немного э, наш регион. Bizim Qırımımız keçken senelerde kardiohirurgiya ceetinden biraz baqılmay edi. Bu mesele 10 yıldan berli degil, 20 yıldan berli raatsızlay. Böyle ameliyatlarnı o vaqıt yapmaq kerek edi. Biz bu yönelişte yardım etmege tırışamız. Ameliyat bir saatnen ziyade devam ete. Ekimler aytalar ki, kiçik invaziv operatsiyanıñ fiyatı bir yarım million rubleni teşkil ete. Semaşko adına çoq profillik merkezde ameliyatlar kvotasını akimiyet ayıra. Proşlo, v printsipe, vse. Er şey umumen standart şekilde keçti. Biz terini kesip, yol açtıq. Bir şeyni açıp yapmadıq. Atta arteriyalarğa yetip barmaq içün ve klapan yerleştirmek içün. Şimdi hastanıñ alı stabil, evel hastanıñ yüregine kesevsiz yetip barmaq imkânları tek memleketimizniñ eñ yahşı tibbiy merkezlerinde bar dep saya ediler. Endi ise böyle imkânlar Qırımda peyda oldı. Elmaz Ablâkimova ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Er bir hastanı eşitmek, hastalıqnıñ sebeplerini tapmaq ve şifalanmağa yardım etmek. 2003 senesinden berli Sudaqta Taraqtaş sakinleriniñ sağlığını Bekir Ablayev qorçalay. Ekimlik bu ömürlik iştir, degen fikirde. Bu köy ambulatoriyasında Bekir Ablayev yaqın 20 yıl çalışa. Onıñ ekimlik işi 1986 senesi başlanğan edi. Amursk vilâyetinde arbiy hızmetni yekünlegen soñ Krasnoyarsk tibbiy institutına oqumağa kirdi. Alamlarnı tedaviylemek qararı, onıñ sözlerine köre, añlı şekilde alındı ve qattı oldı. Tahminen sekizinci sınıflarda oquğanımda ekim olmağa, adamlarnı tedaviylemege, olarğa yardım etmege istedim, çünki menim ana-babam endi esli-başlı ediler. Ve bir sefer olar hasta olğanda, yardım etmege, ekim olmağa qarar aldım. Eñ evelâ yaqınlarımı tedaviylemek içün, ve bundan soñ öyle de devam etti. 1989 sene Bekir Ablayev Krasnoyarsk tibbiy universitetinden Qırım universitetine keçti. Aileviy tibbiyetniñ umumiy ameliyat ekimi diplomını aldı. 2003 senesinden berli Taraqtaş ambulatoriyasında çalışa. Soñki eki yıl deñişmeler oldı. Koronavirus pandemiyasına qarşı küreşüvge çoq küç ayırıla. Biz aileviy ekimler olaraq birinci böyle basamaq kibi koronavirus yuqma hastalığına oğrağanlarğa rastkelemiz. Bu hastalıq özüni nasıl alıp baracağını bilmeymiz, kimerde bu pek qattı ola. Amma ekimniñ sözlerine köre, aşı yaptırmağa istegenlerniñ sayısı kün-künden arta. Selâm aleyküm, dohtor! Aleyküm selâm! Keçiñiz, oturıñız. Aytıñız, şimdi alıñız nasıl? Vo! Pek yahşı. Azırsızmı? Er daim azırım. Bekir Ablayevniñ eki evlâdı da babasınıñ izinden kettiler, olar tibbiy institutta tasil alalar. Bilesizmi, menim işim bütün vaqıtımı ala, men atta telefonımı söndürmeyim, yarı gecegece telefon eteler, sualler bereler. Menim işim bütün vaqıtımı, ömürimi ala. Server Settarov tış ekimi, Bekir Ablayev ile üç yıldan berli çalışa. Üyken ve tecribeli zenaatdaşını nümüneviy ekim dep saya. Bilesizmi, ekimniñ işine baqıp, hastalarnıñ sayısı aqqında aytmaq mümkün, deyler. Saba sayın bu yerden keçkende ya da işke kelgenimde bu yerde er vaqıt nevbetlerni körem. O pek çoq çalışa, pek emeksever, er vaqıt yardım etmege azır, bu tibbiyet ceetinden olurmı, ya da başqa turmuş bir meseleler olsun, er vaqıt yardımğa kele. Ekimlik işini Bekir Ablayev ömürlik işi dep saya. Bu atta iş degil, Allahtan berilgen istidattır. Teşekkür bildirgen hastalar ise ileride de cemaatqa fayda ketirmek oğrunda çalışmağa siltem bere. Alime Mustafayeva, Daud Çahalov ve Arsen Fukala, Millet içün, Sudaq. Nikita nebatat bağçasında qışqa azırlanalar. Hadimler ayrı tehnologiya boyunca sıcaq sevgen ösümliklerni saralar. Bundan da ğayrı, tezden küz çiçekler paradı yekünlenecek. Qıraliçe ve şahzade çiçekler seçilecek vaqtı keleyata. Nevbetteki renkli levhamızdan er şeyni bilersiz. Er yıl Nikita nebatat bağçasını biñlerce turist ziyaret ete. Bu sene küz çiçekler paradı 67-nci kere keçirile. İnna Voroninanıñ qorantasında sergini körmek ve eñ yahşı çiçekke rey bermek endi anane oldı. Biz ömür arqadaşımnen er yıl küz çiçekler balına kelemiz. Er sefer yañı sortlar körüne, er şey yahşıca keçe. Er yıl biz eñ dülber çiçekni seçemiz. Bu sual er vaqıt içten raatsızlay. Bu sene meni Veselaya dama degen çiçek ayrette qaldırdı. O, sanki maña oqşay, pek dülber. Parlaq dülber çiçekler memleketimizniñ çeşit köşelerinden kelgen turistlerni celp ete. Marina Zaytseva Qırımğa Moskvadan keldi. Bu yerde olğan renk ve qoqular qarışması onı pervasız qaldırmadı. Pek sevindim. Bunı episini saqlap qalğanları quvandıra. İnkişaf etile, böyle dülberlik saçıla. Öz reyimizni biz mına bu dülber sarı çiçekke berecemiz. Küz çiçekleriniñ 465 çeşiti, bu kerçekten de bağçanıñ ğururıdır. Parknıñ ziyaretçilerine yañı çiçeklerge ad qoymaq imkânı berile. Natalya Smıkova 20 yıldan ziyade selektsiya ile oğraşa. Küz çiçekleri onıñ ömüriniñ bir qısmıdır. Bu mevsimniñ yañı çeşitlerinden biri Beguşçaya po volnam dep adlanğan çiçek. Qıraliçe unvanına rey berüvde birinci yerdir. Bu Nikita nebatat bağçası selektsiyasınıñ yañı çiçegidir. O, ilk sefer 2018 sene çıqarılğan edi. Onı Qıtay gibrid fidelerinden çıqardıq. Çiçek adetten tış şekli ve parlaq renki ile diqqatımıznı celp etti. Qıraliçe ve şahzade unvanları oğrunda küreş daa devam ete. Parknı ziyaret etmege imkânları olmağan adamlar içün internet rey berüv açıldı. Konkursnıñ neticelerini dekabrniñ başında ilân etecekler. Bağçanıñ daa bir ğururı bu palmariy. O, 2017 sene açılğan edi, yüzlerce ekzotik ösümlik ziyaretçilerni yıl 12 ay quvandıra. Bugün parknıñ hadimleri olarnı qışqa azırlaylar. Palmariumde atta eñ arsız terekler yahşı öseler. Bunı yeşil hocalıqnıñ hadimleri er kün közeteler. Atta Qırımnıñ cenübiy yalısında kimerde ayazlar ola. Küçlü olmasalar da ola bile. Palmalarnı saqlap qalamız. Er şeyni kelecek senegece saqlamaq içün qapatamız. İş ağır olmasa bile zametli. Er şey adamlarğa quvanç ketirmek içün. Palmariumda 700-den ziyade ekzotik terek bar. Parknıñ eñ müim vazifesi bu baylıqnıñ saqlap qalmaq ve arttırmaqtır. Nikita nebatat bağçası bu yarımadamıznıñ estetik ve ilmiy incisidir. Elmaz Ablakimova, Lilâ Kaşka ve Dmitriy Nizovoy Millet içün Yalta. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.